En marzo conmemoramos el Día Internacional de la Mujer, el 8 de marzo. Así que, y fíjense bien, recalco la palabra conmemoramos. Este día, jóvenes, hombres, no nos feliciten, no nos digan, ay, qué bonita, y nos regalen una florecita, porque no estamos celebrando absolutamente nada. Estamos conmemorando la lucha por los derechos de las mujeres. Entonces, fíjense, les cuento un poquito de la historia del 8 de marzo para aquellas y aquellos que no la conozcan. En 1908 hubo una huelga de costureras, trabajadoras, del textil en Nueva York, y pedían mejores salarios, mejores condiciones laborales, de seguridad, de muchas cosas. Hacen esta huelga para pedir derechos y lo que sucede es que las encierran en la fábrica y le prenden fuego a la fábrica. ¿Ustedes sabían eso? Sí, ay, qué bueno que ya lo sabían, que se los enseñan en las escuelas. Me parece fenomenal. Entonces, las queman vivas y por eso hoy nos celebramos, nos acordamos de todas aquellas mujeres y niñas que han luchado antes que nosotras por nuestros derechos. Y hoy seguimos conmemorando a esas mujeres porque fíjense bien, por desgracia, todavía nos faltan mucho camino por recorrer, todavía seguimos luchando por la igualdad de nuestros derechos. Por eso las invitamos a este concierto, para mandarles este mensaje. Queremos, así como nosotras, que estamos en producción musical, somos rebeldes, queremos que ustedes también sean rebeldes. ¿Quieren ser rebeldes? Y queremos ser rebeldes ante los roles de género establecidos. ¿Sí? ¿Verdad? Fíjense, estos roles establecidos socioculturalmente empiezan a establecerse desde que estamos en la gestación. Desde que están adentro de sus madres, empiezan a preguntarse, ¿qué va a ser? ¿Un niño o una niña? Y si es niña, entonces decimos, ay, sí, va a ser una buena madre, una buena esposa, una linda chica calladita, porque calladita se ve más bonita. En cambio, si es un niño, dicen, ay, él va a ser futbolista y va a ganar mucho dinero, y él va a ser bien valiente y bien fuerte, y va a ser proveedor, y va a salir a la calle, y va a ser un triunfador. Y eso no piensa ante nosotras. Entonces, el mensaje que les queremos mandar esta tarde es que ustedes, chicas más jóvenes, son las que van a cambiar estas cosas. Ustedes ya tienen que empezar a cambiar eso y llegar a su casa y decir, no, yo no nada más quiero quedarme en el ámbito de lo privado, y yo no nada más quiero ser una buena esposa o una buena madre o una buena hija. Yo quiero ser otras cosas. Y fíjense bien, es muy válido que querramos vivir nuestra maternidad, que querramos tener una pareja, que querramos cuidar a nuestros padres, a nuestras madres, pero no es lo único que podemos hacer. Nosotras también estamos en el público, también estamos arriba de los escenarios, también estamos en puestos de decisión, porque no existe un solo modelo de ser mujer. Y eso es otra cosa también bien importante, que cada una de ustedes pueden imaginar y construir la propia identidad de mujer que ustedes quieran, ¿sí? Así como ven en este escenario que somos pues como de todos colores, ¿no? Yo digo, estamos unas bajitas, unas altas, unas con muy buen cuerpo, otras que estamos más flacas, otras más gorditas, unas son unas rebeldes, otras más calladitas, unas más introvertidas, otras más expresivas, sí, pero hay de todo. Y entonces queremos reafirmar, todas las formas de ser mujer son válidas y son valiosas, ¿verdad, chicas? Porque somos todo eso que está allá arriba, somos valientes, somos inteligentes, somos racionales. No nomás somos, como dicen por ahí, unas viejas locas, ¿verdad?
También podemos ponernos muy locas, claro que sí. Pero, sobre todo, somos racionales, somos inteligentes, somos valientes y somos muy bravas, ¿verdad? Pero hay que ser bravas, fíjense bien, para reclamar nuestros derechos y bravas para hacer de este mundo un mundo mejor. ¿Verdad que sí? Bueno, entonces... A ver, ¿qué? Ah, porque queremos ser todo lo que queramos ser. ¿Ok? Podemos ser todo eso y más. Bueno, quiero que sigan disfrutando mucho este concierto que les hemos preparado esta tarde. Así que todavía nos faltan 2 sets. Disfrútenlo mucho. Queremos oírlas gritar, queremos oírlas aplaudir y queremos verlas bailar. ¡Anímense! El teatro no es para estar ahí nada más sentaditos, sino para disfrutar la función. Muchas gracias y sigan disfrutando. I would be complex, I would be cool. They say I pretty the film before I found someone to commit to. And that would be okay for me to do. Every compass I would be would make me more of a boss to you. I'd be a fearless leader, I'd be an alpha type. When everyone believes ya, what's that like? I'm so sick of running as fast as I can. Wondering if I get there quicker if I was a man. And I'm so sick of them coming at me again. Cause if I was a man, then I'd be the man. I'd be the man, yeah. I'd be the man, yeah. They say I hustled, put in the work. They wouldn't shake their heads and question how much of this I deserve. What I was wearing, if I was rude, could it be your separate from my good ideas and power moves? And they would toast to me, oh, let players play. I'll be just like Leo in a central play. I'm so sick of running as fast as I can. Wondering if I get there quicker if I was a man. And I'm so sick of them coming at me again. Cause if I was a man, then I'd be the man. I'd be the man, yeah. I'd be the man, yeah. Breaking dollars and getting bitches and models. And it's so good if you're bad, and it's okay if you're mad. If I was like flashing my dollars, I'd be a bitch, not a bother. But pay me out to be back, so it's okay that I'm bad. I'm so sick of running as fast as I can. Wondering if I'd get there quicker if I was a man. And